Lewis, Jacob, all right. Nice to meet you. Yeah, me too, man. Yep. Could you give me a rundown real quick of what all's in here? If you turn the bass down a little bit. Yep. I appreciate it. What's up? What all's in here equipment wise? Oh, I just got the epicenter, and I got the line converter too from audio control. So it's both audio control equipment, and I just got the 210 kicker with a small mono amp from kicker too. Okay. And that's it. That's what Awesome. it is. Where's the amp at? I'll show you in the truck. Okay. I like hide it on the top. Okay. That's it. Line converter right here. Oh, okay. Audio control. Yeah. I like it, dude. And you got a capacitor. Right. So Okay. I'm just trying to hide everything. Yeah. So if I That's need the to- thing is I didn't even know until you showed me. Right, So right, you right. couldn't even tell, which is a good thing. Yeah. Nice and clean. Looks good. Trying to man. keep it clean, yeah. Yes, sir. Just I need to remove it, use the trunk. Yeah. Just take it out, everything Yes, goes sir. out of the way. All right. Well, nice to meet you, Lewis. All right, Thank my you. man. Thank Yep. you. Bien así cala, bien su piquete, me pongo grillete si se compromete. Quieres dembow, ahora dale un poco de reggaetón. Ando con el alma metiendo presión. Dile a tu amiga que se no va a soltar nada, que se eche pa' allá, si no me va a dar nada. Pa' que viene pa' acá, que se no va a soltar nada, que se eche pa' allá. Sin hacer mucho vuelto, estamos dando la para. Mira la cadena, no me miran a la cara. De día con la iPhone y de noche con la Prada. El nombre mío se está regando como una plaga. Leyenda callejera como el alfa y omega. Pregunta si soy duro que ninguno lo niega. Dembow y reggaetón, alteran el botón. Mi tower llegó el party y el cabrón lo reventó. Dembow y reggaetón, alteran el botón. Mi tower llegó el party y el cabrón lo reventó. For 210 is alright. Yeah, dude. At first I was thinking 12s, but then you have to. A lo demagogos le voceo. A lo demagogos le voceo. Siéntate en ese video. Siéntate en ese video. Siéntate en ese video. Cuando yo llego tienen que hacer la fila, la Nike, la Jordan, la Gucci, la Adidas. ¿A qué tú me estás llamando? Tú no estabas hablando y ahora estás
Are you on YouTube? No, no. How are you playing it through that? That's pretty Oh, cool. this is you too. Yeah, It yeah, is? yeah. Oh, okay. This is like a regular tablet. It is? It's custom built it for the car. Okay. Whoa, this is cool. It is. So the bass plays and you turn the speakers down. Oh, that's pretty cool. Okay. Yeah, you can keep the bass separate if you want. Okay. Right. That is cool. He's alright for what I do. Oh yeah, dude. Can I? Para grabar video lo tengo en mi casa. El jefe, la para, la grasa. Todo el mundo pregunta qué es lo que pasa. ¿Qué es lo que pasa? Que quieren grabar conmigo y lo mando para su casa. Ahora conmigo para que te haga millonario. A mí todo el mundo me prefiere como en el Nintendo Mario. Villa María, Guachupita, los sicarios. Represento la bandera, llévate de este loco, irreal, pero con aceite poco. Vivo relax, no tengo estrés. La manta me hace la cortina y la tiro de 3. No me caigo atrás, que te va a quedar loco. No me caigo atrás, que te va a quedar loco. No me caigo atrás, que te va a quedar loco. No me caigo atrás, que te va a quedar loco. A lo demás juego lo consigo. De la forma correcta sin hacer está buscando la para mirarle la cara de noche con la trala. El nombre mío se está regando como una plaga. Leyenda callejera como el alfa y omega. Pregunta si soy duro que ninguno lo niega. Dembow y reggaetón, alterable y botón. Mi towel llegó el party y el cabrón lo reventó. Dembow y reggaetón, alterable y botón. Mi towel llegó el party y el cabrón lo reventó.
going on, everybody? This is Jacob Viral ending this video to say thank you for watching my videos. Every single day I have a daily cardio video I upload. So if you haven't already, go ahead and hit that subscribe button and notification bell, and I'll see you tomorrow.